Чан, Эрэл, Дохсун, Кылбар, Гнедой Мерин 2010 года рождения, Мегино-Кангаласский улус, Жакей Куличкин, тренер Емельянов, Камзол синий со звездочками, Уолчан, Гнедой Мерин 2013 года рождения, Мегино-Кангаласский улус, тренер Емельянов, Жакей Гаврильев, камзол темно-синий со звездами на рукавах. Эрель, Вороной Мерин, 2015 года рождения, Таттинский улус, тренер Иванов, Жакей Терентьев, Дохсун, Рыжий Мерин, 2009 года рождения, частный владелец Мордовской, Чурапчинский улус, тренер Пермяков, Жакей Оконешников, Камзол Золотистый. Үс тыһыынча 4 800 метр үс эргииргэ үүрээри түөрт ат киирдилэр диэн часадиэн формата иһитиннэрдэ. Призовой фондата 300 тыһыынча, бастакы миэстэ 100 тыһыынча, иккис миэстэ 100 тыһыынча, үһүс миэстэ 1 тыһыынча. Быраатта түстүлэр. Дохсун таккырбыты буолбут оккоман кини утарсааччылар уппаттар, уппаттар бары олох биир группаҕа баран иһэллэр. Сергей дьамана ким толкуйдаан иһирдибит уонна бремната кыайыаҕа. Дохсун такыр, дохсун бастакы, иккис иһэр. Иккис иһэр Уолчаан, үһүс Кылбар, уонна төрдүс иһэр Эрэл. Дохсун билиҥҥитэ пока бастакы уоккалан киниэхэ диэ күүскэ таакылыйар Уолчаан. Уолчаан оттон бу Дохсуннуун хастан ыһырай көстөн тураллар, ыһырай көстөн тураллар. Дьэ, ол команда Дохсун пока иннин биэрэ илик. Ити кыргы кытык үһүс миэстэ таххыбыт. Дохсун билиҥҥитэ пока бастаабытын бастаан иһэр иккис Уолчаан. 4 300 метр ааптарбын маны үстэ диэн үстэ диэхтэрэ билиҥҥитэ дэтик күүскэ атаакалыы дохсуҥҥа де Уолчаан күүскэ киирэн бастыы миэстэ таххар Уолчаан Уолчаан таххар бастыы миэстэ дохсун пока билиҥҥитэ иккис Уолчаан пока тиийэн бастаан бастаан иһэр аттар кынат кынат таххаллар кынат таххыыга пока туох туларыйбат утарсааччылар арыы хомуллан биэрэллэр арыы хомуллан биэрдилэр. Билиҥҥитэ көрдөргө курдук дохсун. Дохсун ону бастаан бастаан эркумудя Уолчаан иккис аны Уолчааҥҥа эрэ атаакалыыр. Эрэ атаакалыыр, эрэ үс миэстэни көрдөрү атаакалыыр. Маны бүтэҥэр кылбар, кылбар төрдүс эйэр, билиҥҥитэ пока төрдүс, аттарга үс лидер үһүн хомуллан биэрэллэр, билиҥҥитэ дохсун, дохсун кэнниттэн ол Уолчаан, Уолчаан кэнниттэн ол баран иһэр эрэл. Маны төрдүс кылбар. Аттар икки сэргииргэ бардылар, икки сэргииргэ пока билиҥҥитэ иннин биэрбэккэ дохсун, дохсун пока билиҥҥитэ бастакы, кини иһэр Уолчаан, Уолчаан ол иннин биэрбэт. Үһүс иһэр Эрэл. Эрэл, Эрэл дьэ хардара утарсааччылартан кыта хаалыы курдук буолар кыһын баран дьэ дохсун сырдыы улааттарын биэрэр. Дохсун дьиэсилэр бааргыт дуо? Уолчаан дьиэтигэр! Эрэл! Кылтар дьиэсилэр! Бу һылгылар быйыл доҕор бириискэ кыттыбыттара. Эрэл барар, эрэл иккис миэстэ таххар. Эрэл иккис миэстэ дохсун атаакалыыр. Дохсун атаакалыыр, хаттара манныгы миэстэ таххар куту. Эрэл таххар бастыҥ миэстэ. Бастыҥ миэстэ эрэл, окон дохсун. Дохсун биэрбэт. Дохсун хос манныгы манныгы таххар. Дохсунна эрэл та дити олох. Үс хатыҥ хайны маажарктаннар икки бэйбэне шөки билэллэр диэн эти Канада билиҥҥитэ пока ол дохсун бербете, дохсун пока иннин бербете. Дегоргу курдук эмээ үс үс лидер хомуллан береллер. Эрэл иккис, уонна үһүс Уолчаан. Уолчаан үһүс кылбарбыт ары хаалан төрдүс иһэр. Билиҥҥитэ дохсун. Дохсун сүрдүгүн мааттарын берер, дохсун көнө билиҥҥитэ дохсун ити сүрдүгүн мааттарын берер. Оттон бэлитэн диэхаан дого аттар кутя быйыл элбэх элбэх дого чөлбөр билиске кытынылар диэн этиэханаада холобура бу дохсун паспорттааҥы вице-председатель правительства оло бастыгынан турардаах ол мене манна үс хатыҥҥа ыытыллыбыт анал приз приз главы города Якутска 1 миллионнаах стоимостаах призке үс кэлэн турар ол оннук кылбар бастыгынан турар. Эрэл атаакалыыр, Эрэл да күүскэ киирэр, Эрэл эмиэ атаакалаан иһэр, Дохсун бэрэн туу! Эрэл күүскэ киирэр, Эрэл ыгар тыгар, Дохсун биэрбэт, Аттар тэҥнэһэллэр, Эрэл олох итигэ иһэр, Уолчаан үһүс, Уолчаан үһүс, аттар Эрэл таххар бастыҥ миэстэ, бастыҥ миэстэ таххар Эрэл, бу кылбар. Иккинчи ортарда дохсун эме таптыры бастыҥ миэстэ таххар Эрэл эме таакылыыр. Эрэл эме таакылыыр, үстэн киирэр. Дохсун бербэт, дохсун иннин бербэт, дохсун ден дохсун. Эрэл эме киирэр, Эрэл бастыҥ миэстэ таххар Эрэл. Эрэл бастакы иккис эр дохсун, дохсун иккис. Уолчаан ыраах хаалан үһүс эр. Эрэл ары. Эрэл мантара мантык өттөр биир кантыбатыр. Дохсуна баакалыыр. Дохсун эме бас киирэр. Тиин олалаларда озерден кисенер. Дохсун yeşile баргытты! Эрэл yeşile баргытты! Я дохсун берер, дохсун таккарындырам. Дохсун таккар басты месте. Басты месте таккар дохсун эрэл пока кинеми икпат. Иккис. Я аны уолчаамыка кылбар чыга хатар. Кылбар хаттар ойттан ай уолчааңа чыгахыр, чыгахыр. Дохсун пока иннин бербэт, дохсун билиҥҥитэ бастакы, дохсун бастакы окоонне эрэл киниэхэ киниттэн наһаалаах хаалбакка кисиэр. Билиҥҥэ эмиэ последний 500 эмиэ атаакалыыр аналаайар. Эрэл эрэл эмиэ киирэр. Эрэл эмиэ атаакалыыр дохсуҥҥа, дохсун бербэт. Дохсун пока иннин бербэт, эрэл күүскэ киирэр. Эрэл Аттар кынаа таққандар, кынаа таққыыга парка эрэллээх дохсун ула бысыган иэллэр. Күстэх бысыгымаланар манна хайалара тиинишке бастай киирбиннер, эрэлге күске кииртери, дохсун иннин берен баларбат, дохсун пока иннин берен баларбат кынан баран я эрэл атаакалы иһэр. Яптар тахаллаллар иккен, иккен тахалла иһэллэр, маттыгар тахаллар, күске бараллар, дохсун, дохсун ду эрэл ду, эрэл ду дохсун ду. Маттык өттөргө isi олорор. Дохсунна эрэлге кытанан киисэр он эрэл киирэр. Эрэл кыттаккар, эрэл бастыгы атакар. Эрэл Эрэл бастыгы! Дохсун иккис. Андайттар балайнарағына қабыттар. Уолчаан үһүс. Уолчаан үһүс. Торабы.